Din engkha 8 Oktober 2021 ni salo. Lockdown ni simi Mumbai ni Phaising Rawana. Thangai tongnai Pushpak Express train. Afro horniprai 8 digirok engkhana. Aurangabad ni Agatpuri railway station o bathaka o train afro. A train bisingo yatrirok kufulung kaja. Te ajorao borok hamya gunda mafia charjona borok o train sakao kawai phaika. Sleeper coach ni dito debbao hapka afro o khorok brei jelaro. Poila hinke kebo phano saimania je borok khorok brei no kebo phano termania je borok hamya tei mafia hinui. Jebro train station o bethabi tongmani train cholinani chengkha afro keno o mafia rok borokni jebni je hatiar tongbaima rokno tikhlai baikha. Tei o khorok bruni yago hatiar tei silai rok nokmani bagui yatri eba keba passenger rok belai kheno kirijak laikha. Tei amoni ulo o 4 jon mafia rok yatri rokni thanio je mane khwnui rangchakri chak rang rok tongbaima rokno lotpat khlainani bagui borok senglaikha. O gunda mafia rokni thani hatiar tei silai rok tongmani bagui kebo phano bwskango aguknani sahos khairak liya je jodi bwskango agugui phaika hinkhe borok dukhumane obono kiriwi kebo phano bwskango agugrak liya borokni. A sleeper dibbao a dino 17 ni simi 18 jon borok kufulung kajak. Joto yatri rokno o khorok brei gunda mafia no je nijini thani dam ni manui jemon mobile rangchak mala wakhum mathia tei sago je tongmani rang rok joto o gunda mafia rokno joma ribaikha nijini jaan no banchirwnani bagui. O mafia rok jephru rang rijak rok thubui paibaikha afro keno borok wansukka tei kaisa station o bwthakfru hinkhe borok o jagani kotoloi thangnai hinui. Phiar ba tei kaisa station phainani tabuk phano onek no somoy tongkho. O gunda mafia rok o station o nasingno tonglaimani a jorao no a khorok brini bisingo khoroksa gundani nojor a dibba bisingo asukjak 20 bochor umorni khoroksa kaijak bwrwi ni sago nojor klaikha. O kaijak bwrwi bini bwsai bai kubuni jagao thangnani bagui kalaijak. Jephru o gunda mafia o bwrwi no nogo afro keno mokol tailok rwui tongkha. Puilao hinkhe o kaijak bwrwi amsuk mokolok tail lima bai simi bo kuno ungjak liya abono khel khlaiya khaino tongkha. Jephru o gunda mafia ni tongmung tei bo barirok wngui phaika afro keno bo o bwrwi bini against o bwchanani chengkha. Phiaba o kaijak bwrwi omhai khlaimani yagulo bini bagui tamo wngnani tong obo kok kuno phano bo siya. Jephru o kaijak bwrwi gunda mafia hamya isara khlaimano twiwi kutukrimani yagulo o gunda mafia bo teibo bini gana thangui o bwrwini yak romui nakha. Aboni yagulo kheno ashlil tamung tongnani chengkha o bwrwi bai. Khoroksa gunda mafia omo khlaimano nugui tei khoroksa khlaiwi tei khorok tambo omhai no tomung hamya tongnani bagui try khlailaika o bwrwi bai. O kaijak bwrwini bwsai o borokno nugui belai kheno jolijagui aboni birodo thangmani yagulo omo haikhe bwsai no jolijakmani nugui o gunda mafia rok teibo jolijakha aboni yagulo kheno o bwrwini bwsai no teibo bunani chengkha. O kaijak bwrwi no o gunda mafia khorok bwrwi rok masa khlaiwi rompherekha tei bini bwsai hingkangkhai buino help sannani bagui bikha sankha. Phiaba a dibbao kajak keboni phano sahos kwrwi je o gunda mafia ni against o thangui borokno banchirinani omhai kirijagui.
Jodi borokno banchirina thangtani wo gunda mafia ni mokol aborokni nojoro klai khangangke bose olta thainani nangnai aboni bagui kebo phano bwskango agograk liya o kaijak bwrui belai kheno chirik mokoro ongoi tongkha afro tei bwsai bo belai kheno bikha sanai tongkha banchiridi hinui tamni hingke bo saksaichung wngma bai aswk khorok bwrui gunda mafia rokno paiya wngma bai boino help sanka phiaba kebo phano agograk liya tei omo haike no train bo layen tongo bini speed tei aboni bisingno o bwrui bo masa khlaiui rompherekha tongo tei bini chirikma khorang khnaui a jagao je yatri kajak rok bo bono help khlainale muchunglaio phiaba agograkya kebo borokno kirijagoi tamni hingke borokni thani hatiyar tongo silai tongo sen tongo chaku tongo aboni bagui tei a dibba o kajakni bisingo khorokjak hingke borokno help khlainani bagui chain bo sotonnani naikha phiaba gunda rok nugui rima bai a borokno bo bunani chengkha borok tangui police rokno inform khlaiya hingke norokno puilano saui paikha je joto no mobile rangchak recharge rago rang tongma rok rangchak recharge rok joto joma reui paijak aboni bagui borokni thani mobile bo kwrui police rokno inform khlaina phano abo haike no train bo bini lama bo choliui tangkha tei o bwrui bo rompherekjagui tongkha train cholitui no o gunda rokni yakung romui porjonto khulumka bwsai phiaba borokno nugui kuno phano khairokjak liya gunda rok tei amo haike no bwskango station sapaika kasara station hinui o gunda mafia rok a jagao yatri kajak rokno puilano sajak je kebo chirik mokoro wngkha hingkaile joto thwibainai hinui domki rwkha jefuru train station o bwthago afro o yatrini bisingo khoroksa borok sahos khlaiui khoroksa GRP jawan no thangui isara khlaika je borok bejal jongjalo klaijak hinui o train ni dibba bisingo jawan bo bini isara no bujuui no mankha abagui a jorao no GRP ni o jawan bini tei dol no bo nuhnui nakha tei dibba o kasaui thangka logi no tei a jorao o gunda mafia rok police rok phaimani shobdo khnaui borok a jagani kharui paikha aboni yagulo borok kharui yokliya romui najakha o GRP jawan rok bai tei GRP jawan rok bai romjakmani yagulo train o tamo wngkha o khorok bwrui gunda mafia rok joto kahini no saui khwnarika saimanmani yagulo o kaijak bwrui ni bwsai no puila swkang no hospital o rohornani bagui borokno pathogui rwkha o mamla rokno tui tei khnaui joto borokno kirilaijak tei gabrok laijak।